Batuk sudah 2 bulan terus-menerus. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari Libra, anaknya usia 7 tahun. Ini batuk-batuk, kata dokternya alergi manis. Sudah dipantang makanan minuman yang manis, tapi masih batuk-batuk. Pertanyaan dari Bu Libra ini, apakah alergi bisa sembuh? Nah, jadi alergi itu umumnya tidak bisa sembuh ya, tapi bisa terkontrol baik dengan obat ataupun tanpa obat. Misalnya menghindari pemicunya. Nah, untuk batuk yang ini kita harus cari tahu dulu penyebabnya apa. Nah, bisa karena alergi atau infeksi. Misalnya kalau alergi, umumnya batuknya mempunyai pola waktu. Misalnya di pagi hari dia lebih sering batuk, siang berkurang, malam batuk lagi, atau saat kena pemicu. Misalnya main benda-benda berbulu atau kena debu, dia batuk-batuk, bersin-bersin. Nah, umumnya sih alergi jarang panas. Nah, bagaimana kalau infeksi? Nah, Indonesia kan paling sering tuh TBC. Nah, kalau TBC umumnya batuknya lebih dari 2 minggu dan makin sering. Nafsu makan berkurang, lalu bisa panas, ya nggak terlalu panas, sembuh sendiri tanpa obat. Nah, berat badan susah naik, bahkan bisa turun. Nah, ada nggak orang dewasa yang sakit TBC? Nah, umumnya yang menularkan itu orang dewasa. Nah, jadi pada kasus ini harus ditentukan dulu penyebabnya apa. Nah, karena udah 7 tahun, mungkin aja nih alergi ya dari udara. Anak 7 tahun itu kan aktivitasnya udah kemana-mana. Ya, kalaupun alergi mungkin dari udara, bukan makanan, minuman yang manis. Bisa aja sih. Nah, jadi kalau memang alergi, coba kasih obat anti alergi, misalnya desloratadin. Ya, setiap malam kasih aja selama 1 sampai 2 bulan sambil menghindari pemicunya, debu, bahan berbulu, asap rokok, dan lain-lain. Jangan loncat di kasur, lempar bantal guling, jangan kasih benda-benda berbulu, coba itu dihindari. AC boleh pakai sejuk aja. Nah, kalau memang ada kecenderungan ke arah TBC, coba ditelusuri, benar nggak ini TBC? Nah, jadi saran saya ke dokter lagi untuk menentukan penyebabnya apa, karena terapinya juga berbeda. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.